Агӏапын швгӏаталуа Цекъвалира луатра апны йлу ацӏлаква швабыж дрызсакъхауата дрыхьпшитӏ, йгӏалрыцкьитӏ, ахӏапшхвыпшква зарар шдымрайдзуш апшта йтахъу рыдылгалитӏ. Цӏлапхьадза псы ахъазшва дачважвитӏ, хвы азылбитӏ. Ари Лабачкӏвынта Зеикъва рыбна апны йгӏазгын йласыргылын, дзацӏасчвумцара азра Лабачкӏвын йгӏадзанасыргылтӏ. Ужвы абар йгӏакъыгӏитӏ, акъыгӏра тшачпатӏ, абгъьычкӏвынква йгӏарчпитӏ. Ари ацкӏыс бзи йызбауа цӏла гьсымам. Зарыцӏла. Ауи ачӏва йзалпакӏгӏауа анхьанат? Ауи лечебницапӏ. Азар. Азар зджьара йымхауата агвгьи йаргьи азагӏвапӏ. Ауи абольница сщтӏата, Нальчик курорт сырщтита щта, абольница санщтӏаз урышвтажвкӏ йгӏасалхӏвун. Ауи азагӏвахара хӏатырла йнаура йгӏашӏысхитӏ. Йстахъызтын компот счпитӏ, варенье счпитӏ, йшаъу йыжвдзита соль гӏаквсыргылитӏ, йхӏфитӏ. Лира арызкъ ахвы лдыритӏ, йауа ухӏварыквын, лсаби хъасквшква рагӏан йгьизным абнашв ргӏвацаквала лымгвалырчвра анатахъхуз, ауат агӏаншараква хабар ду рпщылапӏ. Йнджьыгьчкӏвын кыт абзазагӏв Цекъваргӏа йыртацу Лира асквш 1939-хауа агӏан Ушаргӏа Цуци Хӏамырзи рунагӏва апны дйытӏ. Айсра сабиква ззырхӏвауа Банпара рылахьква йацапшыта чвахӏва дута йалсыз агӏаншараква рыщта гвауа Лирагьи гӏалхьыдзатӏ. Лсабихъа хъгӏара айсра алгъаджь квайчӏва йагвычӏатӏ. Уахьчӏвала чгӏвычагьи рызкъгьи хвитта йаъапӏ. Ауаса айсра сабиква рабанпара ранчви рабачви рхвыцква дыргӏачӏвауата гватрата йырзалырхуашыз йапщылу алахӏвара пшдзаква алдзгӏари амамзлари йдрайшатӏ. Лира адуней дгӏаквылхьата лаба Хӏамырза акыт ахъачваква рапшта айсра алгъаджь дапшӏагылтӏ, афронт дпшцӏалтӏ. Ауаса айцӏба Соня дшйауыз ахабар гьимадзахтӏ. Хабарта йыдзыз рсатыр далашватӏ. Ауи дгӏахъынхӏвыхта йгӏвыпхӏчва ргвы йыршышныс, йхъапщыла абзазара йгӏалыквнацӏаз ахӏатла рылыцагӏвишарныс гьйылымшахтӏ. Ачвзабара гӏазхьыдзаз Цуца лсабиква раба дгӏахъынхӏвыхуашта йазхъалцӏауа сквш щарда дйызпшытӏ. Ауаса заман цапхьадза агвыгъарагьи цквкӏвгӏун. Лира лан Цуца аколхозква аналалуаз азаман ахӏатларагьи айсра гвауарагьи лыла йыцӏцӏтӏ. Йабагӏалга ауи акъару архъа дынхарнысгьи лсабиква лгӏазарныс, ансимшы схвыц йсрыфуашйа хӏва азцӏгӏара лпахь йангӏагылуаз азаман агӏан. Агара сыла саба айсра дцан, мама швабыж дгӏапсатӏ, йгьи дхӏабан, йгьи дхӏащан, йгьи дхӏанан, аджвы хӏгьылмыри хӏва псатӏ. Йшцауала швабыж дгӏапсатӏ, хӏшвылцӏара лмауа, хӏфуш лмауата уахъгьи тшынгьи архъа дыквта. Сидрума, арызкъы гьхӏыгылмырхатӏ, дгӏапсатӏ швабыж. Чгӏвычарагьи мардзахыга машинакӏ лымаквщанта, Санруджан тукантеста дынхунта, ауаъа уочара, мышкӏы шатахъыз уочара ркӏуанта товар гӏаргырквныс. Асхъа гӏалхвгӏунта, асхъа мгӏата кӏаса мгӏата йхӏзылдзахуан, ахӏаблагьи дырзыдзахуан. Ауи тана жвыкӏ хӏыман, ауи йылщын, ауи ачва хъвыхвкӏ йылалцӏама гьсыздырам. Йацӏалцӏатӏ, йлыргылын. Абыржвы йауыпӏ лхӏва мчыбжьыкӏ, гӏвымчыбжьыкӏ йгылан, ауи йгӏатылххын, адзылц рычӏва ауи йлырхъвычӏуа, йлырхъвычӏуа мцара щта асахтан авременнадза хӏлъагвква, хӏщапӏсыргвыцӏаква ыквлыргылуанта йгӏалшвунта йылчӏвагъвауа рачвала, мшӏы рачва. Ауи йгӏалсун, ауи акӏас амгӏагьи гӏахъалцӏун, йылшвунта круг йылдзахыхуан, напӏыла уахъшагӏандза дгьымчвуазтӏ. Ауи йхӏзылдзахуа, ауи йхӏшвылцӏауа, йрызбзима, лщапӏы бнарыхьума ухӏвата хӏызцӏгӏагвыщауа хӏхвыцта щта. Аджвгьи хӏгьылмыри хӏва псатӏ. Сабагьи абар хӏчкӏвынта хӏсабита сахща Соня мкӏва дтума дгьтамума апшта хӏаба айсра дцан дгьгӏахъынхӏвыхтӏ. Архъа уахъгьи тшынгьи дыквын. Адыгэ унагӏва ду хӏыман абанаъа, ахыгӏв йацалагьи тшкӏарата. Мышкӏ айхӏвуагьи абарымхӏвтӏ. Мама ду, лхӏватӏ, ари Архъа атшыгӏвра гӏагра сцуштӏ, – лхӏватӏ, – асабиква дсыфуш гьсымахым, – лхӏван. Хӏыгӏвна лкӏакӏвыщан аключок, гӏвышвква тӏуан, аключок, кӏанла йаъата аключок араса йхъалапута хӏыгӏвна лкӏванта адзы ари дзыщтарата йцун. Хӏыгӏвна лкӏванта ацхъа зджьара йцата йахваруштӏ лхӏвата лецала длыхӏвынта дгӏахьпшуа. Лира лщапӏква ужвыгьи багъьата дгьыквымкӏылуазтӏ лан длыцта архъа нхара данлыдзхъалгылуаз. Ауи акӏвпӏ сабила хӏварата лылахь йгӏалквнанаргаз. Жакви хӏареи хӏадгьыл апамасуа агара сылата цӏарахва схъалгылуанта. Мащапӏыла йхъалуан. Машина йгьамызтӏ, уандыргьи гьамызтӏ, ажва рыцхӏаква рхьун, йырхьунта йрыквырхуанта йалачвагъвун. Ужвы ачӏвыйа, зымгӏвагьи аъапӏ. Ауаъа апны маша гӏаржуанта, хӏтадыргылгвыщынта, ачӏвыла хӏыладыргылуанта, астолба гӏаржыта йшладыргылуа апш хӏыладыргылуанта. Хӏгьагьара хӏфуштаква гӏаквырцӏун, абашырба чай тарчвагвыщунта, хшы зму хшы тайчвауа, абараса йхӏыдзхъарцӏута дара рашвара йджвыквылуанта йабацуз? Лахь анапшун, йцун. Ауи зджьарагьи швымцара ахъаз акӏвма амаша? Зджьара хӏцӏайба агара сгӏарылхын, амаша сталырчӏватӏ, сталыргылтӏ, йгӏалжын, стачӏвахуан сгӏагылуа, ауаса мцара. Ауи лара длырцо, лара дгӏалцхын згара амаша стачӏван, анышв хӏфауа, хӏылаква анышв гӏвацаца. Хӏлакта рымдырхуата йгӏайхуанта дчӏвыгвщауа мама. Мама швабыж джьгӏамхуата дгӏапсатӏ, лыгӏвзачваквагьи гӏапсатӏ, уахӏи гьхӏхъазым. Зымгӏвадзугьи зхъа йаладзква, зымгӏвадзугьи апхӏвысква швабыж йгӏапсатӏ. Йачӏвытагьи йхъгӏазйа Лири Сони рыхъаз ран йырзылмацӏауаз арызкъ тшытӏ. Йачӏвытагьи баргвыта райшва йгӏаквылуазйа ауи. Гващымза ду хӏва Дахъмарат пхӏа кӏара даъан, лахща Къвбина датацанта. Гващымза ду лхӏватӏ, рхӏабзидздза йбауа подруга дгӏахвта уахъа швгӏанхауа швгӏайта лхӏватӏ. Ари алгъачӏ йаларцӏаз, анымцаква йаларцӏаз алгъачӏ лхӏватӏ. Ачваз йызхъу анартыхвква хӏхъвшвумцара лхӏватӏ. Йхӏхъвшвапӏ, йхӏхъвшвапӏта дыргӏвана йашӏахӏырпӏлахпӏта йыжвгахпӏта асабиква йшвырпӏ лхӏван. Ой, кӏьагӏвасата хӏкӏьапынква рапшта йквичӏвата, кӏьагӏвасата, йракӏвтагьи бымдырхуата. Анартыхв зерна хпщахӏакӏ йашӏарпӏлата ари балтача багъьанла дгӏабгъалын дгӏайхын. Ауахъ хӏахъв лу дукӏ лхвгӏагвыщан, ауахъ дщтӏамылхуата Къвбина йгӏайхыз. Йгьи дырхтӏ, баста хӏзылчпатӏ, ауи йгӏацӏыз ашылагьи хӏатыкъ хӏзылрыцӏтӏ, арыгъ пхатшагьи, йгӏахъылхыз апхатшагьи цца хӏзылашын, жвы хӏхьун, йылхьагвыщунта, ахш йалалчвунта ацца хӏыжвуан. Хьатагьи лхъалгылуанта архъа ацуцара йабагӏабга рхӏвауа, ауагӏа лайхӏвапсауа, ауатгьи дылрыфуан, ари акӏвпӏ йшцаз, ари акӏвпӏ, хӏаргьи хӏызбмырцайщтӏ рхӏвауа. Щта са аджвы слырцан хӏва швагьи йгӏашвалымхӏватӏ, йасалымхӏватӏ, йшпашвасхӏвуаш лхӏван. Слырцан сцатӏ сгвыргъьачӏвауа лхӏватӏ. Сабиква рымгвазта рфапӏ лхӏван. Длырцан, рызкъгьи гьхӏыгымхатӏ, ачгӏвычагьи гьхӏыгымхахтӏ ауи. Абараса хӏылгӏазатӏ. Мама тана ларчунта, ахӏвысчкӏвын йлымтиуата йларчун, ажв йалачвагъвун. Ахӏвысчкӏвын чӏахъва тшыткӏ алтыргьи, кӏартӏофца тшыткӏ алтыргьи йларчунта, ауи лщыхванта, йкӏналхӏахуанта ауарджакъ адыга гӏвна хӏыман. Ауи йкӏналхӏунта ажьы апсыла чкӏвынквагьи гӏакӏакӏкӏвауа, йгӏашвыквкӏвауа лхӏватӏ мама, ажьы сыргӏвун лхӏватӏ. Ахшгьи тӏакӏв кӏвпӏи-кӏвпӏи, банка-банка йазызгауа йаласчвунта лхӏватӏ. Ауигьи матахъва йтайсчпунта, ауигьи бацкъа чкӏвын йшшыта щта ауарджакъ апны йгӏартуанта. Ауи гӏаквылцӏунта, ани ажир тӏакӏвгьи гӏакӏакӏкӏвахуанта, ашв матахъвайгьи гӏважьдза йгӏвуахуанта, ауи закӏыта йхъгӏата йхӏфунта. Лира дсабийызтынгьи агӏвысабичва рпны дахӏбан, ддухапхьадзагьи лан дцӏагылагӏвта дылзалуан. Лыгӏвзачва чкӏвынкви лари абна йцунта мшӏы гӏаргуан. Ужвыгьи зкъару тамыз ахвыцква йырзалыршуз мачӏызтынгьи ауи атӏакӏвлагьи ранчваква ргӏапсара йалдырдзгӏара ртахъын. Мама швабыж, ларгьи дгӏапсатӏ, саргьи сгӏапшатӏ. Ашкол сгӏайхраква къвыра гара хӏцун, къвыра квайчӏва дуква. Ари Бабыгв хӏхъалуанта, ащамщкӏ аджьапкъ йашӏахӏхӏвунта, ачӏвыйа апхъвла щапӏ гьхӏзыщтӏымхуата йашӏахӏхӏвунта, апхъва йгӏаухӏщтуанта, йхъвашунта йачӏвыйа. Йабо, мама, йгӏажвгаз, лхӏвун. Йхъвашахуан, Хъызкӏ араса хӏбжьы акӏвта йгӏахӏхъуан. Абна жвгӏвала мшӏы гӏагатӏ, Джьанахчкӏвынла мшӏы гӏагатӏ. Хырцыжвкъара хӏва бнахчакӏ даъан, тӏакӏв хӏтшыткван, хӏнатшытхащта уже. Абна хӏподругаква зымгӏва нахӏахвын хӏцунта, Джьанахчкӏвынла мшӏы гӏагуата, Хырцыжвкъара агвырхӏаквагьи аркъанквагьи хӏыквихын. Йгӏагуа швачӏвызйа? Мама днейтӏ. Йчӏвагӏитӏ, цӏритӏ, цӏритӏ, дасу йанчваква йанахӏпыралтӏ, семь человек ашкол хӏайхзыквын абна хӏцун. Йанахӏпыралын, ацара йшвчпахуа ачӏвыйа, аквыджьмаква швырфатӏи, хӏвахӏвауа, дынауа хӏцӏыруа хӏгӏабжьалитӏ, аныла тшыршан йнахъалуан, рла лъаквгьи рла хӏгӏарагьи. Абна хӏылачӏвапӏ. Хӏгвырхӏаква щта, хӏаркъанква йхӏзайгхуаш хӏва Хырцыжвкъара. Йгьхӏзайымгхтӏ. Йара ауи хӏъачӏваз, хӏшчӏваз йнайынквщан. Дасу йан, дасу йсаби. Хӏара хъвын хӏабгъардахтӏ лачвдырвындыркьта. Свет гьаъам, мызан, фонарын уесхъан йгӏакваз. Адауана мама аколхоз гвадз ршун, семечка ршунта ацыра хвыцква йалхӏхуа, ацыра дуква отдельно дгӏачпа фонарла. Мама слыдгӏапсатӏ лсаргьи, швабыж ларгьи дгӏапсатӏ, хӏылаква вообще йарымбахын закӏара ауи йхӏзыршаз ауахъ йахӏры. Йалахӏхуанта, аткватгьи рахӏтхуан, тачкала йгӏайуанта, чвыуандырла, арахвква, ажвква цӏахӏва. Абарауаса гвадзгьи алахӏхтӏ, семечкагьи алахӏхтӏ. Адыргӏвана архъара швара слыццаквщунта ачӏвыйа, сгӏанылымжьарцынхъвы слыцлырцунта, слыцхъагыла сымгӏвайсуан. Ари Чагваляльа рыцхӏа уарад лхӏвауа, ауи схъаччауа слыцын. Адыргӏвана асемчкӏаква науы, хщры, пхӏвыспа, абарауаса асемчкӏаква хъва гӏахъырхуа, йахъдыршвтуа, йахъадырчӏвахуа. Мама йгӏахъалыршвуа, йахъалырчӏвахуа слыцта хӏымгӏвайсуан. Йгӏапсатӏ мама араъа швабыж, йгӏайталхра йахвитымкӏва. Архъа йахӏара ауи йгӏарыртыз ауи цӏыхъва мйауата йгьгӏатарымжьуазтӏ. Ан лъахвтан апхӏа йылмагърапӏ рхӏвитӏ абазаква. Лирагьи унагӏва даннашыл гӏапсара лбатӏ. Сквшы 20 йнаднацылуата лхъапщыла дгьылхъарпахым. Ацгӏв сабичва лара лхъазы цӏагылагӏвта дрызгӏанхатӏ. Ауи ахъазыра дарынашхыйуата йылхӏвитӏ: лылахь ауаса йалын йзыгӏвнута дзгьи акӏьадыгв йту зымгӏвагьи лара лхъазы лгӏапсари лпхдзи ракӏвпӏ йызцӏыхъватшарахаз. Лсаби хъабаргвыта йшджвыквылцӏаз йапшта лынцӏра шабгу нхарала, гӏапсарала йырчвын. Мама лхӏваща слырбаз апш саргьи счпаз. Сапхъа гӏвычӏвгӏвыс дгылазквын спсуашын. Апшта ударник дсынхатӏ. Асабиква са йсагӏзатӏ. Аджвгьи йгьйсымрихӏвапӏ, псатӏ, схозяин тракториста дынхатӏ, реша атшыгӏврагьи дгьашӏамстӏ, уахъгьи тшынгьи дчвагъватӏ, ачвазтынгьи, рызкъызтынгьи, рахвызтынгьи, кытра тшызтынгьи доротдел дынхатӏ. Швабыж схозяингьи дгӏапсатӏ зджьанымхауата. Кабинагьи ахъагыламкӏва, аква йцыржжы, асы йцыржжы, апша йгӏайысуа. Барынгьи дъасмахан чварта дыла хсквша дынкъвызгахтӏ. Швабыж зджьара сгӏапсатӏ. Колхозгьи сынхатӏ, совхозгьи сынхатӏ. Азавод хӏъацӏанхуз Инжыджьыщхва багӏалагата зырхъа хӏымцаз гьампсыжь йнацӏсуата. Тепличная сынхатӏ, Зеленчук прищепка гӏарчпуз сторожевой сынхатӏ, хӏкыт сынхатӏ, 15 лет сынхатӏ завод военный продукция уахъын йтыргун, импортна. Ауи йара ауи йсчпуз аджваджвыгьи йзымчпузтӏ. Санща гӏвыджьгьи Дауыр азаджв директор Султан Усманович, Султан Мусович, ауи йымачвацӏамкӏва зджьара продукция гьгварымцӏуазтӏ. Бауи дбаща, бауи бадба, 120 завод рхӏвауа уынхара атахъыпӏ. Ауагӏа нормакӏ рымчпаскӏва са нормакӏи апшакӏи счпун. Дъанхалакӏгьи Лира зымгӏва драпхъан. Акъральыгӏвагьи ауи гватӏрата гьгӏанрымжьтӏ, артшхъвагаквала щардала лыхьыз рхӏватӏ. Айсра пкъыгӏваква рчпауата 15 сквша дъанхаз Хӏабаз рзавод апны лгвымчӏвара ахъаз медальгьи гӏалквнадыргатӏ. Гӏапсара лдзгӏара щарда лбазтынгьи ллахь дазыразпӏ. Ауи азаман абабара бзидздзан. Аджв-аджв йабамбазаквыныз йпсуан, ауи апшта хъгӏара аъан. Асепарат хӏа йцазаквыныз ари атурыхыжв ду рхӏвауа йайззунта, ауи очередь йгыла сепарат йасындзыкӏьара атурыхыжв рхӏвауа йалачӏван, абри Бакьыр арыцхӏа йунагӏва апны Чагваргӏа. Кӏвакӏва йлыманта мама лгвашва шгӏагварцӏуа. Ауат йанархӏвузи, ауат йанархъыччузи, хӏаргьи ауат рхъыччарквын хӏаргьи хӏхъыччун, хӏрыцын. Щта швабыж чӏарымхата уагӏа швабыж абабатӏ, ужвы абабара гьаъахым. Ахӏба дъаным бзикӏ адуней гьыквым. Алахӏ ахӏбачвата йхӏыму, йалахӏ, ари адуней ргванарчвгӏата щарда Алахӏ йхӏырмызлатӏ. Ахӏба дхӏым, ахӏльапкъ апны уже ауи Руслан йан заджвыкӏ лакӏвпӏ йсымаху ахӏбата, адыргӏвана са сакӏвпӏ. Ауи лыщзгӏайуа са сакӏвпӏ. Хӏлъапкъ мачӏпӏ, ушара хӏтыцӏ мачӏпӏ, хӏлъапкъ мачӏпӏ хӏа. Са Цекъваргӏа сыртацапӏта, машалла, хӏлъапкъгьи дупӏ, ду хӏва йабащтӏыхитӏ, йабабитӏ, йащтаныкъвитӏ. Хӏлъапкъ йащтаныкъвитӏ, мачӏпӏ. Бжьыгӏв тыдзыкӏ ракӏвпӏ хӏа хӏныцӏауа. Щта. Машалла, ахӏба дхӏыма, ахӏба дъану баракьатгьи йаъапӏ, рахӏматгьи йаъапӏ, уважатгьи йаъапӏ. Анхара йасайыз, абзазара лдзгӏараква йдрыбагъьаз апхӏвыс ужвласыла дыззынадзуш асквш 77 гӏалмырцӏабыргуата дцӏырапӏ, дыджьгарпӏ. Уыскӏ дадкӏыламкӏва дгьзычӏвум. Акыт амаджгьыт ныкъвылгитӏ, аджьамгӏат йырхъвуш хачӏвыкӏ анлырхъйауа лгвы йалахӏитӏ. Лира лылахь амгӏваща рыхъвартаква швабыж йщардан, апхъала мгӏвайсра зрыбаргваз гӏапсарала йырчвын. Ауаса ауи лгвы гьымшвытӏ, йара уахьчӏвагьи абзазара дзайгвыргъьитӏ.